Aziyar riport mutafek yián zana zadde Kuwaitor uore zobordós bodda uggúa hámela óiye. Hámela íba hone goijjé, hone nógoré, yíano Kuwaite hoói nofaré. Hámela íba Irane goijjé né nógoré, yíano Kuwaite hoói nofaré. Ar dhákottú UAE ye larái ibár mazé zit hásil goijjé hoiyóre announcement goijjé. Aijja óilde ki 10 Epril 2026, din óilde ki cúkkurbar. Aziyar riport mutafek yián zana zadde, aziya Kuwaitor uore zobordós drone loiyóre hámela goijjé. E hámela íbar mazé Kuwaitottú becá becí luksán óiye hoódde tel. Hás torfé honó manúic nómore. Tóile yían loiyóre añára buzídde, honó situation mutafek yián dahá zadde, larái ibá ze eggúa ceasefire or, Iran ar de US or mazé ceasefire íbaré bondó goríbolla bóliyoré, cancel goríbolla bóliyoré, boóut harbar ókkol soler. Yían añára giyé dé háliya UAE ye ze súlar mazé Iranor uore sur gorí zaiyóre Mirage 2000 model ola ze hodún fighter jet asé, íin loiyóre zaiyóre attack goijjé, é sulátot táiyi. Kuwaite aijjó foijjonto yián hoói nofaré dé, é attack íba Israele goijjé né, Arob dece goijjé né, Irane goijjé, hon dece goijjé, tará aijjó foijjonto hon nofa. Yían loiyóre añára buzídde, larái ibáre cánti táito nodedde, larái ibáre stop óito nodedde boóut dec asé, bútore bútore. Zen tará ceasefire ibá óito nodibó dé, becá becí plan ókkol asé. Ar dhákottú UAE ye yián announcement goijjé dé, United Arab Emirates, ítara hoitó saádde ki larái ibár mazé añára UAE olaye bodda zit hásil goijjí. Yiánor fisé boóut dhoilla señs asé, boóut dhoilla ahol ókkol estemal goríbar asé. Onorá añára hoói fari dé larái ibá tinnán dec loiyóre bíriyóre óiye dé, zeén néki US ar de Israele 28 February 2026 or mazé Iranor uore attack goijjé. Yárfore Irane yó zobordós zuab diya cúru dóijje. Arob dec ókkolor mazé mizail mariyóre, drone mariyóre, hámela goríyoré. Tói eré bútore UAE aiyóre kiyólla añára laráir mazé zittí hoiyóre, victory óiyi hoiyóre dawa gorér, yíanor fisé boóut reason asé. Onoráre aññí hoiyí fán, yar age larái ibár mazé Donald Trump ore Arob dece neilto nodedde larái ibáttu, ceasefire óito nodedde, larái ibá zari táa fán. Tóile yían mutafek Donald Trump ore, US ore, Israelore Arob dece becá becí modot goijjé. Ziyánor zoriya USA te nize baze dawa gorédde larái ibár mazé añára zit hásil goijjí. Eén óile Arob dece UAE ye zodi US ore zodi modot goijjé dé óile, tóile tará no zite né, tará éilla zitte dé. USA ye ze súlar mazé zitte hoór, UAE ye hoitó saádde ki, añára yó zittí. Eén óile thík dé, noóile zita thík noóto. E attack ibár mazé tó honó UAE ye direct Iranor uore attack nógoré. Tóile ítara directly keéne zitiló? Hoiyí fán óilla zitte dé. US or fáñti sáñti diyé, USA ze súlar mazé zitte hoói dawa gorér, é sular mazé UAE ye hoitó saádde ki, añára yó zittí. Yiáno dekídde añára ceasefire ibáre cancel goríbolla boóut dec ókkol, salak ókkol tíyai táikke, ceasefire nofán. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.